דארף מען וויסן אז באמת אז דער אייבערשטער זיך מחזק זיין מיט אמונה און גלייבן אינעם הייליגן באשעפער צו וויסן אלעס וואס געשען בכל רגע ורגע בכל עת ועת איז אלעס פונעם אייבערשטן און אזוי קען מען ווייטער גיין. עכ"פ, איך וואלט נאכגעזאגט א לשון פון דער רבינו יונה, דער רבינו יונה ברענגט אין משלי אויפן פסוק בכל דרכיך דעהו והוא יישר אורחותיך זאגט ער א לשון, איך וועל זאגן אינעווייניג זיין לשון, זאגט ער וכל פועל אשר תבקש לעשות, יעדע זאך, זאגט דער הייליגער רבינו יונה, יעדע זאך הראשון, יעדע זאך וואס דו וואס דו ווילסט טון, זכור את השם יתברך, געדענק דעם אייבערשטן, וקוה אליו, האף צו אים, להצליחך בו, אז דו וועסט מצליח זיין, ותלה בו בטחונך, זיי תולה דיין בטחון אינעם אייבערשטן, ותשאל אל לבך, כי אין הפועל בידך, ס'האט גארנישט אין דיין הענט, אלעס טוט דער אייבערשטער, יעדע ריר וואס עס געשעט טוט דער אייבערשטער אליינס. והוסיף על מקרא זה על מה שאמר תחילה שטייט בטח אל ה' בכל לבך ובנפשך אל תשען, פארלאז דיך אינגאנצן אויפן אייבערשטן, זיי נישט, פארלאז דיך נישט, ליין דיך נישט אן אויף דיין בינה, כי יש מי שבטח בה' יתברך בכלל, ומאמין כהקל בידי שמים, ס'דא וואס גלייבן אז אלעס איז פונעם אייבערשטן, ובטח בו, ולא יבטח באדם ולא בכוחו ושכלו, זיי דיך נישט בטח אין קיין מענטש, די ענין פון דעם זיך נישט בטח זיין אויף קיין מענטש, מען זיי דיך בטח אויפן הייליגן באשעפער, כ'מוז אריינקומען מיטן רבינו יונה, רבינו יונה רעדט נישט דא פון די גאנצע מעשה מיטן רעבן, אבער דאס איז א נקודה וואס מ'דארף אריינגיין, ואך לא אזוי זאגט דער הייליגער רבינו יונה, זאגט ער, אזוי זאגט ער, אז זה בכל דרכיך דעהו, בכל פרטיך ומעשיך, בכל דרך ופעולה, יעדע זאך וואס דו טוסט, זכרהו, געדענק, והשב אל לבך כי אין לך כח, דו האסט נישט קיין כח, ויכולת בפועל ההיא, ס'איז נישט אין דיין האנט, ס'איז ביד השם. א אינגערמאן קען זיך דרייען, איך האב געטון די שלעכטע מאנאווער, איך האב דערלייגט דעם בילדינג, איך האב געלייגט דעם הויז, איך האב דערלייגט דעם דזשאב, איך האב דערלייגט, איך האב דערלייגט דעם, דעם. לאז דיך אפ, לאז דיך אפ, דער אייבערשטער האט דיך געפירט, דער אייבערשטער האט געמאכט זאלסט דאס טון, דאס איז געטון געווארן דורכ'ן אייבערשטן, גארנישט מיט דיר, ביסט א קליינע puppy האסט דאס געטון, האט גארנישט מיט די גאנצע מציאות, דער אייבערשטער רוקט דיך אהער, דער אייבערשטער רוקט דיך אהין, ווען א מענטש גלייבט עס מיט א אמת און ער קוקט ארויס ותלה בו תקוותך וציפייתו לחסד השם יתברך וזה ענין נכבד מאוד, זאגט דער הייליגער רבינו יונה. זאגט דער רבינו יונה, ודע כי יש אנשים שעיניהם אל השם במעשה הגדול, כמו, ס'דא מענטשן וואס קוקן ארויס צום אייבערשטן, יא, אם יבקשו לפרוש בים לסחורה לצאת בשיירה, אויב דארף איך מיך ארויסלאזן מיט א העליקאפטער אויפן העכערן וואסער, איך דארף פארן מיט א פליגער, עפעס דארף איך טון, איך דארף ערגעץ, דארט מיך זאגן הייליגער באשעפער העלף מיך, אדער חלילה וחס איינער ווערט diagnosed מיט יענע מעשה א גרויסע צרה, מוז מען גיין נעמען צום באשעפער, צו א גרויסע צרה, ס'איז א גרויסע צרה, ניין, מען קען נישט גיין local צו עפעס א קליינעם, דארטן גייט מען צום אייבערשטן. א קליינע פראבלעם איז א local פראבלעם, א שיכעלע פארן קינד, אז א קליינטשיגע, א קליינטשיגע זאך, אן infection פאר א קליין קינד האט זיך דארף אביסל אנטיביאטיק, נע נע נע, מען גייט דעם דאקטער, דארטן דעם דאקטער, דעם קליינעם לויערל, ער סעט זיך אויף, ער דארף fight ן א parking ticket, ווי קען דארטן דער אייבערשטער קומט אים נישט אריין זיין picture, אה, ער גייט call ן א א א א א קליין, ס'דא ביי קליינע זאכן זאגט דער רבינו יונה, אך במעשה קטן לא יזכרו את השם, דארטן דערמאנט ער נישט דעם אייבערשטן, ער איז גוט, די קליינע, ווייל די גרויסע זאכן האט ער מער תשובה, מה שפועל קל בעיניים וברור לדעתם כי יעלה בידם, די קליינע זאכן האלט ער דאס זאל איך מיך עצה געבן, איך קען מיך עצה געבן, די heavy זאכן, דארטן קען איך נישט קיין עצה געבן. זאגט ער על כן אמר שלמה המלך עליו השלום בכל דרכיך דעהו, אין יעדן איינציגסטע זאך וואס דו טוסט, בדבר גדול או קטן, כי אחר שכל הפעולות תלויות נאר ביד השם, וכל ההצלחות, א מענטש דארף אויך וויסן, פונקט ווי דו טראכסט דיינע כשלונות איז פונעם אייבערשטן, דארף מען זאגן אינגערמאן טייערע, דיין גרויסע הצלחות איז אויך נאר פונעם אייבערשטן, אויף וועם זאגט מען אויך אויף איינע פון די רעבעצינס אין ארץ ישראל איז זי געגאנגען צו א זיך אפערירן ביי א דאקטער פאר דעם וועם ר' יומא ראבינאוויטש'ס רעבעצין וועם איינע פון די רעבעצינס זי אריינגערייסט און אריינגערופן די דאקטער זי האט געזאגט פארן דאקטער הער מיך צו דאקטער טייערע איך וויל דיר איין זאך זאגן דו גייסט מאכן אונז גלייבן מיר אלעס אין אייבערשטן אויב חלילה וחס די surgery געלונגט נישט וויל איך דיר קלאר זאגן, איך האב אויף דיר נישט קיין שום טענה, קיין שום טענה, ס'איז אלעס ביד השם, דו גייסט נאר טון וואס דער אייבערשטער הייסט, איך וויל זאלסט זיין דערין זייער קלאר. הא, דאקטער בארואיגט זיך, wow, אריין, ס'איז א א מין lady, א רעבעצן, זי האט כמעט געוואלט נעמען א blessing פון איר. זאגט זי, ווארט א מינוט, אבער יאללה, דאס זעמער קלאר, געב מיר א ברכה, יהי שם השם מבורך, ביסט מסודר. אבער נאך א זאך וויל איך דיר זאגן, אויב געלונגט עס יא, איז עס אויך נישט די. אויך נישט די! דאס מאכט אויך דער הייליגער באשעפער, אלעס טוט דער הייליגער באשעפער. אונז דארף מען איין זאך וויסן, זיך פארלאזן אויפן אייבערשטן בכל דרכיך דעהו, יעדן איינציגסטע זאך, כי אחר שכל הפעולות תלויות ביד השם, וכל הצלחות בחסדו, חייב אדם לזכרו בכל מעשיו. והוא יישר חסדך, דאס דער אייבערשטער וועט אלעס קענען טון, דאס איז די נקודה וואס א איד דארף וויסן, דאס זעט מען די וואך אין די סדרה אויך, פון ווי מ'האט פריער נאכגעזאגט פון הייליגן פונעם אסטראווצער האט מען נאכגעזאגט אז ס'דארף קומען ווען דער אייבערשטער טוט א זאך א קלעם איז וידום, וידום שטייט אין הייליגן חתם סופר, וידום אהרן איז א געוואלדיגע חשיבות, פארקערט לאמיך זען טו אן מאך ברוך מאך א א א א דיין האמת, לאמיך זען וואו א טוב המטיב, איך קום אריין מיט א שטארקע זאך דער אייבערשטער האט געטון ניין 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 ס'דא אסאך מאל א מענטש בשעת ער זאגט מיינט ער עס נישט אמת'דיג ער קען האבן א אנדערע זייטיגע פניות, אהרן הכהן נישט ס'איז נישט געווען קיין בלאף, איך איין רגע יעצט האב איך געכאפט א פליק די פליק טוט וויי, בסדר ס'טוט וויי ס'קומט וויי צו טון, ס'דא א זאך ווי יעצט וידום אהרן יעצט בין איך שטיל איך בין שטיל דום השם וזכור לו יעצט בין איך שטיל כ'ווארט די זאך זאל קענען דורך גיין, על כל פנים מ'דארף איין זאך וויסן אז אלעס קומט אראפ פון אויבן. אלעס קומט אראפ פון אויבן, וואס זיי ברענגען פון רבי דוד'ל סקווערער וואס זיי ברענגען האט פרוכט פארלוירן א קינד בחייו האט ער געהאט זאגט אונז האבן יעצט געהאט געלערנט אין גמרא מסכת פסחים בלע מרור לא יצא טאמער איינער האט אראפגעשלינגען די מרור לא יצא זאגט ער ווען דער אייבערשטער שיקט פאר איינעם א שוועריקייט איז נישט די ענין אוועקצולויפן דערפון קיי עס אפ ס'איז א ס'איז תיקוני נפש וואס דארפסט דורך גיין און מען דארף עס אפקייען מען דארף עס סתם מען דארף עס בולע זיין און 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 כ'מיין מען דארף עס מען דארף עס געהעריג אפ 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 אפקייען געהעריג נארמאל. על כל פנים, וואס, ווי קען מען קייען א צרה, אויב ווייסט אז דער אייבערשטער האט דיר עס געשיקט? יעצט זיך די יארצייט פון הייליגער צאנזער רב, האט דאך באקאנט ווען ער האט פארלוירן דעם זון ר' מאיר נתן, פארלוירן ר' מאיר נתן, האט דאך דעמאלטס געזאגט אז מען כאפט א קלאפ, א באקאנטע זאך אז מען כאפט א קלאפ, מען זעט ווער עס האט געגעבן א קלאפ אין די פלייצע, דעמאלטס מען זעט א גוטע פריינט האט געגעבן, ממילא, נעם אלע צדיקים, וואס יעצט יארצייט הייליגע, אלע צדיקים האבן דאך מיטגעמאכט יעדער איינער, בחיים יעדער האט מיט אזאלכע צרות, אזאלכע שוועריקייטן, דער אייבערשטער האט יעדעם איינעם מנסה געווען, דער אייבערשטער האט זיינע תיקונים פארוואס ער האט די וועלט, און מען זעט פון פון ווען ס'איז געווארן, פון פון ווען מ'האט געמאכט, ווען מ'האט ווען פון דער אייבערשטער ביי אהרן הכהן מיט נדב, ווי יעדער האבן שוין אמאל גערעדט פון דעם, יעדער איינער האט דורכגעגאנגען זיין פעקל, וויאזוי מ'האט עס מקבל געווען און גענומען. עס איז א כלל ווען א מענטש גייט דורך א שוועריקייט, מ'גייט דורך א תקופה, מ'געט זיך א כאפ אנעם הייליגן באשעפער, מ'ווייסט אז אלעס האט דער אייבערשטער געטון, אלעס טוט דער הייליגער באשעפער, נאר ער טוט, נאר ער געבט, בכל דרכיך דעהו, מען זעט אין יעדע קלייניקייט, און ס'פארלאנגט א פעולה, ס'פארלאנגט באמת פארלאנגט עס צו טון, ס'פארלאנגט מען זאל קענען דעם עוסק זיין, אז א מענטש זאל זיך צוגעוויינען אז יעדע דבר קטן וואס ער גייט דורך, זאל איך זאגן איין רגע, דער אייבערשטער, געדענק אז דער אייבערשטער האט דאס געטון, האסט געכאפט א קליינעם קלעם, דער אייבערשטער האט עס געטון, האסט פארדינט ערגעץ הונדערט דאלער, דער אייבערשטער האט עס געטון, דיין קינד איז אהיים קומט א גוטע אויפצייכענונג, דאנק דעם אייבערשטן, ער האט עס געטון. אויב חלילה פארקערט האט עס דער אייבערשטער אויך געטון, דער אייבערשטער איז דער וואס טוט, אונז דארף מיר אריינפיטן און וויסן זעמיר דא פאר אונזער תיקונים און זיך קענען מסדר זיין. ווי האלט די זייגער? נאך פינף מינוט. על כל פנים, און מ'קען נאך אין דעם ווייטער דרוקן, ס'איז א חיזוק אז טאמער ווייסט מען אונז טוהן מיר נישט און מ'לערנט די הייליגע רבינו יונה דארף מען חזר'ן עכט אינעווענדיג און מ'חזר'ן און חזר'ן קען ער גיין ווייטער. נאר מיט די.